Sag emol, wie schaugst denn du aus, ha? Wie 25. Ah ja, des glaubst awwer aa grad du. Ja, net? Ja, sag emol, wie kimmst denn auf die Idee? Ja, weil doch der Globus in Mühldorf 25. feiert, do hab ich mer denkt, ich schau mol im Album noch, wie ich mit 25 ausgeschaut hab. Ha, do find ich awwer en Globus in Mühldorf deutlich attraktiver. Ja, bloß wege die ganzen Aktionen, gib's halt zu. Ja klar, nur wege die Aktionen. Schau mol her, Gewinnspiele, 25 % Rabattjoker, Geburtstagskuchen. Hör auf, do lauft mer schon gleich des Wasser im Mund zamm. Was is, fahren mer hin? Zum Globus? Ja. Ja, sowieso. Mache mer's gleich. Auf geht's. Ja, du bist der so was von peinlich. Ja, was denn? Geburtstagsangebot. Also,